Maipaoras labot Kapampangan. Ating kulingon ng kening meto nga park keniking Cerritos nya keni kunya mo gawon ng kaya katamong kadundalan na 48 Tagalugan video. Nagumpisan ko na uling dakalarening nagmunikala ka rin kaya katamong nga mano eh. Imumo ng dili meni ba tsakang Nong Sanchez ating kaya nga mano kuntod. Yung kuntod Tagalugan niya ating yang katulid na mas manayon ni kaya Kapampangan. Sinadya mo naman atang kami taketang kaya katampi. Sabi yan, sinadya, Tagalugan niya yan. Mas manayon niya kayang Kapampangan, ing serya. At inimeni batana man kang Rico Malyari. Hubugan niyo kayang manayon na pa mga Kapampangan din anak yo. Anang Louis Basilio, hubugan, Tagalugan niya. Mas manayon niya kayang Kapampangan, ing isane. Minugong niya nga nakasiganing motor na, minugong, Tagalugan niya. Mas manayon niya kayang Kapampangan, ing sinabeong. At iti naman, agpangyakang Mark Anthony Guanzon. Kabud na mo meudlut itang burina sabihan ka na ako, meudlut, Tagalugan niya. Mas manayon niya kayang Kapampangan, ing may panglo o may buklod. Nga kan malyari yan naman ing mitok nang Iti, may nibatan niya kang abelan sang buwan. Mo kasi sinundan itang sinabi ko kaya sinundan Tagalugan niya yan. Mas manayon niya kayang Kapampangan, ing pementuan o kaya tikyan. Wala may kan malyari yan naman iti munikala ning Alvir Carpio Pingol. Dahil nga doon tawli, may nibatano man, kang Noy Bartolome. Yung mumuna, buo-buo italin wala daya kaya, buo-buo, Tagalugan niya, mas manayon niya kayang Kapampangan, yung bolbol. Kunan may itang kalaykay, linisan may mula tamo, kalaykay, mas manayon niya kayang Kapampangan, yung piruya. Eta na mo, darakal no rin tao ken. Pani ako sasabyan, patsi Kapampangan tamo, ipang Kapampangan tamo. Yung kaya katamong anak, yung kaya katamong apo, pangapampanganan tala. Tala pa nagalugan. Kaya pigagan na kan, putang dagula rin, putang makyalong na, putang mag-aral. Abiyasa na rin Tagalog din ng pong English. Nakala salamat, Luid, tamungan.